Ne yapalım, dilenciyi göreräk verelim mi ona para, osa vermeyelim mi? Deyelim, gitsin işlesin. Ne yapalım, biz kendimiz fukaarasaydık? Selam, dostlar! Büünü biz lafedecez fukaara insannar için. Biz bileriz, ne o fukaaralik. Zerä Moldova, o Evropanın hem fukaara devleti. Da biz küçük yaştan, kim yaşadı 90-ıncı yıllarda, ya da taa ileri, ya da 1946-yı geçirdi, halizdän bilerlär, ne o aaçlık, ne o fukaaralik, ne o zorluklar. Şindi dä Moldovamızda var insannar, angıları fukaara yaşêêrlar. Çok bölä insannar. Ne yapalım fukaara insannarı göreräk? Yardım edelim mi? Etmeyelim mi? Ne yapalım dilenciyi göreräk? Verelim mi ona para, osa vermeyelim mi? Deyelim, gitsin işlesin. Ne yapalım, biz kendimiz fukaarasaydık? Kendimizä lääzımsaydı yardım. Ne yapalım, varsa bir komşumuz, yaşlı ihtär insan, angısına lääzım yardım, angısı fukaara? İşimizä mi bakalım, osa ona mı yardım edelim? Bitki aylar bän gördüm, ani bizim halkımız pek çalışkan, pek işçi hem pek ii ürekli. Açan biz kendimiz fukaara olarak başkasına da yardımcı olduk, kim taa zor durumdaydı. Şindi bizim kulturamıza Hristos hem hristiannık hem Bibliya büük etki yaptı. Zerä gagauzlar hristian bir halk. Da göreräk fukaaraları, bizim üreemizdä bir şey söleer bizä, ani lääzım yardımcı olmaa. Dostlar, soruş sizä. İisus Hristos fukaaraydı mı, osa zengindi mi? 30 yaşından sora 3 yıl o gezärdi Galileyada, Palestinada, İudeyada, Samariyada, da evi yoktu. Sade bir rubası vardı. Herzaman kendi üürenicilerinnän hem insan arasında. O verdi bizä bir örnek, nicä Allahın Oolu İisus Hristos halis fukaara gibi yaşadı bu er üzündä. Açan o taa yaşardı Mariyaylan hem İosiflän, onnarın aylesi zengin diildi. Zerä İosif işlärdi ustalıı, taftaylan. Ustalar milioner diil. Ne ozaman, ne büün dä. O halis bir fukaara ayledändi. Şindi Allah geldi bu er üzünä, Hristos gibi gösterdi kendisini bizä. Aldı insan güüdesini. İnsandı, ama Allahtı da hep ozaman. Da o fukaaraydı. Paalı dostum, sän duyarsın kendini kimi kerä fukaara? Yoksa herzaman paran cöbündä? Tut aklında, ani Hristos da fukaaraydı. Para tarafından. Ama yaşamanın maanası hem yaşamanın halis zenginnii diil parada, diil dollarda, leydä, evroda, rublidä, ama canımızda. Halis kısmetli olacan diil çok para olduunnan, ama açan inan olacek üreendä, açan sevgi olacek aylendä, açan sevecän insannarı hem Allahı. Bakalım, ne Bibliya söleer fukaaralik için hem kazanç için. 1 Timofeya 6:6 yazılı: Aslı da büük kazançtır Allahın yolunda gitmää, şükür kalarak Onunnan, neyimiz var. Sevgili dostum, sän sevinärsän, ani sendä var bir parça ekmek hem ruba sırtında, ozaman sän zenginsin. Ama sän hep beenmärsän, ne sendä var şindi. İstärsän hep taa çok, taa çok, taa çok olsun. Çok görärsän başkasına, ozaman fukaaraysın. Ne kadar da sän kazanmasan, kısmetli olmayacan, hep etmeyecek. Zerä çok görmäk iyecek içindän seni. Paalı dostum, halis zenginnik, o can zenginnii, sevgi Allaha. Halis fukaarlık, o allahsızlık, inansızlık, boş yaşamak. Zenginnik hem fukaarlık parada durmêêr, ama can işlerindä durêr. Eer siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın kommentariy, taa çok insan görebilsin bu videoyu fukaarlık için gagauz dilindä.